Järgnevaks me proovime liini tunnetamise harjutusi. Esimene harjutus on liinist üle aste. Ühe jalaga peale, teise jalaga lihtsalt üle asted. Ja vaata, kas risti ka saad hakkama. Hästi. Ja siis viimane on käsi-jalg. Proovi. Vastas käsi, vastas jalg. Väga hea. Ja siis juba tasakaal. Noh, mis veel tahta? Siis lähme liinile püsti ja hakkab pihta. Teeme nii.